Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ces hnub no kuv tuaj saib nyuj no ces kuv ho pum ib xub muv nyob ntawm lub qab pob zeb no no na. Ces kuv lug ua ib qhov nyob no no yom. Saib na, ib xub nyis tsawg tsawg, muaj ib ntas nkaus xwb no yom. Ces me ntsis twg nyiam muab muv heev no ces lug saib kuv qha peb muab no na. Kuv ua ib qhov video qha peb muab coj yug no yom. Saib nws cia li lug tsawv ntawm no ces kuv saib nyuj kuv cia pum nws na. Ces kuv yuav lug ua ib qhov video qha peb muab coj yug kom nws nyob nws txhob txhob tswv os cov kwv tij. Me ntsis twg nyiam no ces ho lug saib na. Ces nti thaum peb yuav yem no ces peb muab lub nyuam au no pleev, pleev lub qab pawj. Mej saib tau kuv yuav npaj yem lawm na cov kwv tij phooj ywg. Muv yog ib yam yooj yooj yim ua hab tab sis mas yuav tsum koj txawj txawj ua hab koj ua ntau ntau zag na yom. Koj ua ntau ntau zag ces koj swm swm ces koj txawj ua na yom. Nyob nyob yus li pum ib nyuag zag puav ces yus tsis txawj ua na. Yus tsis txawj ua ces yus coj khoom tej khoom siv tsis txaus hab yus tsis txawj yug ces coj mus yawm ces, yawm coj mus yug ces coj tswv taag na yom. Coj mus yug thoob ces tswv taag na yom. Ces kuv qha peb yem na, mej saib kuv yem na yom. Muv pliv tiv dhau ces kuv muab kuv txhais tes qhwv kuv mas rov yem dua na yom. Ces me ntsis twg nyiam no ces ho lug saib na, kuv yuav coj peb ua es kom peb yug muv nyob nyob zoo es nws txhob txhob tswv tswv na yom. Ib xub tsawg tsawg xwb na yom. Tab sis tus nas no kuj zoo zoo hab, tus xyov yog nws faib tom tej qhov zeb tej lug xwb, faib tom tej qhov zeb tej lug xwb pob. Tsawg tsawg no coj yug xwb cov kwv tij. Peb coj mus txug ces peb cia li nqa cov nas muaj muaj nyuam rau nws ces nws vaam sai na yom. Me ntsis twg nyiam nyiam yug muv no ces ho lug saib. Kuv yuav muab hov ntawm no kuv coj qha peb coj yug kom nws nyob zoo zoo nws txhob txhob tswv na yom. Ua sab ntev saib na. Tsis muaj tus twg qha yug muv li ces kuv lug qha rau peb Hmoob tus twg xaav kawm kawm na yom, tus xaav saib ces ho tau coj lug kawm kom peb ib leeg txawj xws li ib leeg na yom. Yeej cov tsawg tsawg xwb, miv quav ko xwb. Tej zaum ntshe muaj ib ntas tej hab xwb. Ces thaum kws peb yawm rau hauv nws, nws yaa xyov taag no ces peb muab tus nroj no lawv lawv xwb na cov kwv tij na. Muab nroj lawv lawv ua no kom nws yaa yaa nkag huv no yom. Xyeej xyeej muab tus tom qab xyeej xyeej li no. Tus twg yug muv pheej tsis nyob pheej tswv tswv, yug muv coj muv mus yug rau thoob es pheej tswv tswv no ces lug saib no yom. Kuv muab no ces kuv twb tsis tu kaum tim li na. Yog kuv yawm nws kaam mus huv lub tawj ces kuv tsis tu kaum tim li na yom. Mus taag huv lawm zaum no ces coj mus tsev lawm no yom. Tau lauj, coj mus tsev xwb lauj. Ok, tam sim no txug tsev lawm na yom. Ces mej lug saib kuv yuav qheb lub tawj no es kuv yuav yawm muv rau huv no yom, yawm muv rau lub thoob ko no yom. Ib txha peb Hmoob peb ib txha hu tas lub niag thawv no yom. Ob lub no muv heev heev li, nyuam qhuav qhib hlo ces muv twb tawm nplawg nta yaa cuav ntsis li na. Kuv yuav ua rau peb sawv daws saib kom yug es muv tsis txhob tswv tswv es tsis nkim nkim yug na. Peb Hmoob muaj ib txha tsis tau txawj yug es thaum kws muv pliv pliv ces tsis kaav mus kov muv hab coj muv mus yug es tsis txawj yug ces ua muv tswv taag na yom. Thaum ub kuv tsis tau kawm dua kuv puas sis ua li ntawd hab na. Muv yog koj txawj ua yooj yim tab sis koj tsis txawj ua mas nyuaj tshaj plawg na. Thaum kws koj yawm yuav taag tsis taag pem huv ces nws pheej muaj ib co pliv pliv tuab neeg hab pheej ya ntxhub ntxhub tom ub tom no li no na yom. Hab kws yog koj txawj tso ces ua ua ces nwg cia tswv lawm, nwg tsi nyob no yom. Muab txhaj tsi tau txawj ua ces pheej muab tus nav tu ti ti hab li ua li no na yom. Ua ua ces nam tib tuag hab los no na yom. Ces mej sawv daws lug tig nyiam yug Moob no saib zoo zoo na. Kuv qhov peb yug es tsi taag yuav tu ti li no na, kom nwg tswv tswv nwg nyob 100% na yom. Tso twb ywm li no xwb. Thaum peb has rua huv no ces peb muab twb kom nwg ntsi mus sab sau na kwv tij na. Muab lub tais kws peb daus ko twb zoo li kuv twb ntawm no xwb na yom. Mam twb li no kom nwg ntsi. Thaum kws nwg ntsi mus tsaws taag saud no ces peb mam li ib plag peb tso tus neem muv peb mam zoo tso no. Yog peb ca daus rau nwg nyob nwg ib seej no ces thaum peb tso tus neem muv no ces nwg tsi lug puab tus neem muv, puab tus ntoo muv uas peb tso no yom. Daim neem muv na, ib plag peb tso ib daim neem muv rua huv no yom. Ces kuv saib ntawm saib kab pum tus thawj, xauj saib kab pum tus thawj rua no yom. Tus thawj thaum tag kuv daus tus thawj twb tseem nyob no na. Daus taag pem huv lawm ces thaum kws peb daus tus neem muv hab daus vej taag, tshuav me quav tshuav qhov tug puab puab lub tawj xwb no ces peb ca thawv li no xwb na. Ces muab lub tawj ko thawv kom nwg poob taag huv si nwg txhaj li yeej mus tim huv sai no yom. Peb pheej maj maj daus no ces phij heev lawm hab no yom. Zaum no mus taag tim huv lauj. Es muab tes lawv lawv li no, muab tes lawv li no kom nwg mus ua ib pawg sau no yom. Kom nwg ua ib pawg sau es thaum peb tso daim neem muv no ces nwg haj ntsi daim neem muv, daim neem muv haj tsi tuag no na. Yog tus peb tsi lawv no ces thaum kws peb tso daim neem muv nwg pheej nyob nwg qho no ces ua daim neem muv ko tuag lawm no yom. Neem muv ko tsi zoo lawm, ua daim neem muv tsi lwj ces peb muab nwg lawv ua ib pawg na. Lawv ua ib pawg no peb muab daim neem muv coj tso hlo rau hov ntawm hov ko ces nwg ntsi hlo tuaj hov ntawm daim neem muv no na yom. Leej twg nyiam yug Moob no ces ua sab ntev saib na. Kuv qha peb sawv daws yug kom nyob zoo zoo tswv tswv es txhaj tsi nkim nkim peb yug no yom. Ces ntawm no kuv lug muab xub sau no li ib ntees coj tso rau kom nwg yuav cov me nyuam hauv ko, kom nwg yuav daim neem muv ko hab cov me nyuam ko es nwg tswv tswv no na yom. Tus twg nyiam no ces ho lug saib kom koj txawj txawj kom koj yug tsi txhob tswv txhaj tsi nkim nkim koj yug no na. Peb yug Moob ces yog cov kws tsi nyiam los tsi ua caag tab sis cov nyiam nyiam no ces tsi txawj yug pheej tswv tswv no yom. Yug Moob muab txeeb tswv taag lawm no yom. Ces muaj ib txha tas yug Moob yuav tsum muaj moo no na yom, peb Moob na peb Moob ruam ruam ces tas yug Moob yuav tsum muaj moo no tab tag tag, qhov tag tag mas tsi yog muaj moo no na kwv tij na. Yuav tsum yog koj txawj txawj xwb na. Ces kuv muaj, ces muab cov me nyuam nchus li no, nchus kom nwg tsi txhob puab puab daim ko es peb mam coj tso rua xub tod no yom. Yog peb ceev ces nyob nwg ntawd coj tso xub tod no ces tus tus cuag peb muab nwg nchus huv si rua, nchus huv si rua peb mam coj tso huv no na. Tshuav tuab daim nam do xwb coj tso huv, cov huv tsi tus no yom. Muab cov no nwg nchus nwg tso na. Tau los tshuav peb tug tab tsi ntshai no yom. Peb coj tso rua huv lawm. Thaum no ces peb muab lub thoob tis tsaa nroj no no na kwv tij na. Muab tso sib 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 li no es maj mam tso maj mam tso kom nwg txhob yees hab no yom. Peb yuav thawv thawv ces nwg yees yees. Ces cia tso twb ywm ces yuav muab daim nam muv coj tso rua huv no yom. Yuav tso li no xwb lauj. Mej saib kom zoo zoo na mej txhaj txawj na. Cov ntoo no peb ua kom huv ib yaam xwb na cov kwv tij na. Peb ua lub thoob twg los yeej huv ib yaam ces peb txhaj li dhos tau ib yaam yaam na yom. Tso daim vaj ngas no, muab daim vaj ngas no npug lawm ces yuav muab lub hau npug na. Muab lub hau npug rau hab na yom, lub hau nyob na. Npug li no hab lauj. Qhov no ces tau xwb na, ces muab nqa tso saud na yom. Mej saib na, muab coj tso saum no. Ces peb yuav muab peb tso tej qhov kws tuab neeg txhob mus es txhob nqa khoom tej mus dawm mus lug na yom. Tso tej qhov xws li kuv tso ntawm no xwb na, kuv tso nrau kwj tse xwb na yom. Ces thaum peb tso tau li no no ces kuv qha rau peb tas yuav tsum tau dhos cov qhov rooj no no na, cov no no yom. Ces ib txhub mus peb nyuam qhuav muab hlo tshaj tshaj lug no ces peb tso nam huv hab peb dhos daim qhov rooj zoo li daim no no yom. Dhos daim no xwb ces nws nyob xwb no yom. Ces foom mej sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua. Yug li no ces ok xwb na. Tus twg nyiam no ces pab ib like na yom. Es foom sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam rov sib ntsib dua lwm zaug os.